Quvana ediler ğaripler, pek quvana ediler. Vetanğa keldik dep quvana ediler. Пятого сентября 1967 года Президиумом Верховного Совета СССР был принят указ о гражданах татарской национальности, ранее проживавших в Крыму. Этому предшествовала активная деятельность крымских татар по восстановлению своих прав, многочисленные обращения к властям и демонстрации. Долгожданный указ от 5 сентября снимал огульные обвинения с народа, но утверждал, что крымские татары уже укоренились в местах ссылки. После указа следовало постановление, которое позволяло депортированным селиться на всей территории СССР. Многие крымские татары восприняли это как возможность наконец вернуться на родину. A ukazdan soñ çoqlarınıñ göñülleri köterilip, turdılar işte, yolğa çıqtılar. Biz de keldik işte. Bir özümiz degil edik, bayağı adam bar edi. 68 senesi kelgen edik Qırımğa. Babam, anam, men, daa qız qardaşım bar edi. Aqmescitke kelip çıqtıq. A şimdiki tank turğan yerde işte, o vaqıtte de tura edi. O yerlerde çoq toplaşa edi. В первые годы после указа в Крым прибыли несколько тысяч крымских татар. Среди них были и выдающиеся личности, например, герой Советского Союза Абдраим Решидов. Конечно, практически никто из вернувшихся не получил прописку и не смог приобрести жилье, ведь крымским татарам хоть и формально разрешили жить на всей территории СССР, но с оговоркой «кроме Крыма». Men de положение bilirim, elbet, тянет Родина Но согласно указ Хрущевın ukazınen de, siziñ halqıñızda Qırımı olmaydı. Два-три месяца de будет изменение указ Хрущева, тогда приезжай, живи, Родина. Указ 1967 года не решал проблему крымских татар. Поэтому активисты национального движения продолжали свою работу, проводили демонстрации, которые разгонялись властями, а те, кто открыто критиковал указ, были осуждены. Elbette ki, bu mesele qırımtatar milliy areketiniñ diqqat merkezinde ola ve milliy areket vekilleri bütün bu faktlarnı, yani qırımtatar, er bir qırımtatar qorantasına nisbeten yapılğan repressiya faktlarını toplaylar, bütün bu resmiy vesiqalar, yani qırım adam evni satıp aldı vesiqası bar, akt kupli-prodajı bar, parası berilgen, bütün bu faktlarnı toplap, bütün bu qorantalardan arizalarnı toplap, Olar büyük bir materiallar yapıp, yani bir qaç biñ saifelik materiallarnı olar birinci nevbette, ebet, Sovet devletiniñ bütün yuqarı organlarına tapşıralar ve halqara cemaatçılıqqa bildireler. Крымских татар ловили и выдворяли из Крыма целыми семьями, заставляя пережить повторную высылку. Bayağı bir pereselenskiy ev qurğan ekenler, boş tura eken. Aqşam üstü işte bardıq, kördik, boş evler tura. Başladıq olarnı zanimat etmeye işte. Aman saba o köyni sarıp aldılar militsiyalar. Bizlerni epimizni topladılar, maşinalarğa yüklep çıqardılar o yerden. Bayağı vaqıt katat ettiler o Moskovskiy trassada işte. İşte bizlerni endi anda toplap vagonlarğa yüklediler. Nasıl poyezd edi bilmeyim, taqıp işte yolladılar bizni kene Qırımdan. Несмотря на сопротивление властей, отсутствие прописки и работы, преследование и повторное выселение, тысячи крымских татар уже вернулись в Крым. И их желание жить на родной земле было сильнее любых препятствий.